Музей үлэһитэбин дигинэн Яковлев Вильям Федорович Түһүлгэн диэн киһибин. Хантан хааннаахыный, кимтэн кииннээххиний? Бэйэм дойдум Сунтаар Уһун Күөлэ. Уһун Күөлтиттэн дьоннорум бары өлбүттэрэ. Кинилэр сүнньүнэн бу мин үлэм музейга үлэлээһин диэн. 42 сыл үлэлээбитим, онтон кэлин буоллаҕына эмиэ бу салгыы ыһыах туһунан дьарыгырар дьабын. Ону билигин даҕаны ити билигин ити бу былаан быһыытынан манна мин музейын оҥороорбут үлэлии сылдьабыт. Туосунан бу Нам музейын оҥоруу историята биллэн турар киэҥ. Тоҕо диэтэххэ былаана бу хэттон сылларга этэ быттар бу. Хэттон хаҕылаан урут бу музей били ким үлэлиир даҕаны оҕонньор Шестаков. Сипсеп. Ол манна үлэлээбиппит бастаан былаанытын ол курдук былааны музейга элбэх бу оҥоруу кинини киэргэтии оформление эҥин диэннэр элбэхтик уларыйбыттара аан бастаан буоллаҕына куорат музейыгар холбоһуктаах музей тэриллибитэ ол музейга иһинэн элбэх уларытыылар киирбиттэрэ. Онно бастаан буоллаҕына биһи музейы оҥорооччулар экспедициябытын буоллаҕына тугунан оҥорор этибит. Бу өстүөкүлэнэн быһаммыт, онно били хаартыскалары килиэйдээн, онно өҥнөөн ол хаҕана буоллаҕына музейга ким үлэлиир этэ. Манна да биһиэхэ да. Биһиэхэ да. Ух, кимиэхэ? Куоракка били Кандинскай. Ол хаҕана ким? Кандинскай да. Директор да. Директор кишишигин. Главный художник это. А, Кандинский. Олоҕо Вячеслав Андреевич ол кини бу Никольскайга сэрилэспит киһи. Ол сулуста, иннээх. Кини народный художник оҥин буолта. Ол хаҕаттан үлэлиир кини онно буоллаҕына бастакы экспедициялар буоллаҕына тупсарыллан сыыйа-баайа онтон таҥаһы тардаммыт киэҥ планшеттары оҥостор буолбуппут суохпутугар онтон да быаннан тардан онно ол Кандинскай да тугунан паспорту диэн ааттыыр буолар тугунан кыраасканнан биһэ дэгинэ эҥин араас өҥнөөн араамалаан эҥиннээн да оҥороммут уонна улатын ол хаҕана буллааны кэм туох хоп булар бу сканер эгин диэннэр оны була барыта илиинэн суруйабыт элбэх туохтан тиэкистэрэ элбэхтик илиинэн суруйбуппут ол хаҕана сыдыах диэн эмиэ да научнай сотрудник үлэлиһидибитэ ол уже хэттуон сыллардаахтан онтон хэттуон сыллар кэннилэриттэн охторуттан буоллаҕына уже хайдыы уже туохтааһын да реформалар баран киирэ барбыттара онтон бу музей үлэлээһиҥҥэ буоллар саамай улахан да хаҥаны киллэрии хаҥаны тутуу буолбута онтон саамай улахана буоллаҕына да улахан хаартыскалары оҥоруу буолбута манна. Биһи буолла ол хаҕына аан бастаан тугу хаҕалааппыт диэххэ тоҕо диэтэххэ хаартысканы били тыктаран ону дьоҥҥорооһун Онно аҥа проекционная аппаратуралар үөскээбиттэр. Эпидескоп иҥин. Уонна панорама оҥорооһун үлэтэ эмиэ хаҕаламмыта. Ол аата буоллаҕына улахан бу Экспедиционнай панорамаҕа онно уруһуйдаан, онно хаартысканы киллэрэн, онно ону восковай фигуралары оҥортоон, таҥыннаран, ити саамай улахан хамсааһын итиннэ этэ. Онтон буоллаҕына туохха экспедицияҕа буоллаҕына өссө биир улахан хамсааһын буолар бу туохтары киллэрээһин дьиҥнээх дьиҥнээх объектары Бу онно чаҥпаардары, балаҕаттары көһөрөн аҕалан дьиҥнээхтик көрдөрөн онно били бэйэтэ олороннор да хайдах хамсаналлар, хайдах туохтуулларын онно оҥорор буоскай фигуралары оҥортуур буолбуппут. Таҥаһа таҥыннаран хайаан эҥин диэ. Онно хайдах туттан олороллоро, тугу туттан олороллоро уоттаах-күөстээх. Били динамика хамсаныылара эҥиннэрэ барыта киирэр. Бо бо бо. Ити курдук онтон ити үксэн буллаҕына итиннэ бу краеведческай өттө, этнографическай өттө итиннэ киирбитэ. Улахан көстүүлээх, улахан туохтардаах экспедициялар оҥоһуллубуттара. Онтон Сэбиэскэй өттүгэр буоллаҕына, биллэн турар, бу эмиэ оттон туох Үксэ хаартысканан көрдөрүү. Туох этэ дии, экспедицияны оҥорорбутугар итэҕэлгэ улахан үлэ барбыт итиннэ, холобур, ойуттарга. Онно буоллаҕына биллэн турар буоллаҕына, эмиэ итэҕэйэллэр этэ дьоннор, ол итэҕэйэллэригэр биһиги оттон араас ойун таҥаһын аҕалыыта, ойун тугун эмэгэттэрин аҕалан туруорааһын, итиннэ буоллаҕына эн кэпсээтэххэ иннэ элбэх туохтардаах этэ. Холобур буоллаҕына ол били Холобура дьэ ол кэбиһэ эмиэ кэлэ сылдьыбыта турбута. Эбээтэ туспа историялаах. Манна кэлэн турбут ойун таҥаһа туохтан үөһэ Бүлүүттэн Бүлүүттэн кэлэн баран төттөрү барбыта барда. Төттөрү ытыллыбыта. Ити История бөҕөлөөх. Ол историябыт киэҥ куоҥ. Так, онон буллаҕыттан бу музейга буоллаҕына биһиги хас 15-ке төлө. 15 быһыылааҕа. Сайыны быһа үлэлээһин буолла. Улахан уу хаһан этэй? Улахан уу ол кэнниттэн. Ол кэнниттэн ылбыта. Оҥорон бүтэрбиппит кэнниттэн уонна дьэ тимирэн барыта туохтаан улахан Бу музейбитин биһини үс төгүл улахан уулла. Да, да, да. Ону дьэ бу балары бу быыһаары холоро бу тураран пааргын. Бастакы бу ол билиэ курдук билиэ сүөкүлэнэн туохтаан таҥаһынан тартан планшеттан оҥорбут бастакы экспедиция. Дьол кэнниттэн ол реформа оҥороммут дьэ булаатыннараммыт дьэ ол дьиҥнээх. Мантан дьиҥинэн ол хаҕына Сибииргэ суох улахан экспедицията. Оннуттан бэйэтэ оҥоһуутунан даҕаны, туонан даҕаны ол көрөөччүлэр да тылларынан ону билиммиттэрэ то. Ол хаана маннык музей өссө атын сирдэргэ оҥоһулла илигэ. Оҥоһулла илигэ этэ. Ол иһин даҕаны ити улахан Илин Сибиирдээҕи улахан экспедиция буола сылдьар. Мунньах. Мунньах. Анда тахханнар манна дьиһигини хайҕаан барбыттар эбит. Бо-бо. Онтон бастакы экспедиция дьиҥинэн археологическай өттүнэн бile бу саҕанааҕы остуруоктартан онтон саҕалаан олох киэҥ-куоҥ экспедиция оҥоһуллубута. Онтон биллэн турар бастакы саҕалааһыны краеведческай буоллаҕа. Айылҕаны көрдөрөөһүн, ону улахан панораманы оҥорооһун, фауната, флората дьон да бүтүнүтэ киирбитэ. Онтон да археологическай туохтара киирэллэр. Булумньулар. Хайаа деген. Уонна бастакы туохха киирээҥҥэ урукку туохтары тутта сылдьыбыппыт освещениелар туттарыы. Олору тутта Олор сорохторо өрдөөҥҥө диэри манна биһиэхэ үлэлиэхтэрэ. Ол хаҕана ол саҥа этэ. Уонна буоллаҕына алгыла кэннигэр фоннаан тыктараммыт билэ туох улахан обуйуомунай көстүүлэр тахаллар. Онон тэһин сэргэх оҕус музей буолбута сыллаҕына. Онно оннук ол аҕанааҕы музей быһыытынан бары кэлэн көрүү бөҕө, истии бөҕө тоох бөҕө буолбуттара дии. Дьиҥинээн көрбөккүн да бу ампаар хас саастаах буолуой? Аны туран маны атынан маһынан оҥорбутум буола атын бу дьиҥнээх бэйэтинэн кэлэн турар. Сыта сымара маны бэйэтэ күлүүстээх буолан этэ Күлүүһэ диэт сүтэрэн кээспиттэр. Күлүүһүн сүтэрэн кээспиттэр. Аны билигин ол мас күлүүстээх дии. Күлүүскүн тоҕо оҥорбоккун дии да миигин мөҕөрөн билэр он буотта дии. Борсуой да маһынан аҕалан ити күлүүс мас күлүүс баллаай. Мас күлүүс, мас күлүүс. Бэйэтэ халлар хайыра түмүктүк Так, онтон онно ол хаҕана эмиэ хаҥа тут киирээһин булла туох этэ. Аты дьиҥинэн реконструкциялар элбэхтик барбыттара. Афанасий Федорович саҕана били эволюционном развитии диэн ааттаан олох көрөр предмет холор оскуола оҕотун суумкатын Тибели торбос суумкаттан саҕалаан ула араанеска тиэк ол да киэҥ баҕатык тардан оҥорор этэ дии. Ону ону бэриммэт этэ дии олох. Онтон дьон түгэтин уларытан бу оҥоруу ким Елизавета Дмитриевна. Это ол дьиҥинэн экспедиционнай музейнай быраабылаҕыттан биллэн турар ол эми киирэр. Оны да бу кыраабыллары, геннэри, туохтары дьиҥнээх былыргылыы оҥорооһун ол хаҕана киирбит. Уонна да Бу дьиҥнээх экспедиционнай хаалары эҥиннэри былыргы чокуур саалары эҥиннэри хайдах туттулларын, хайдах гыналларын да ону барытын көрдөрөр курдук эмиэ оҥоһуллубуттар ини. Вот. Онон ити этнографическай өттө уонна краеведческай өттө манна улахан күүстээх экспедицията. Онтон ол Ленскэй аҕынааҕы били пионер тугун үөрэх сиэнэ уонна холкуостааҕын туохтара эмиэ оттон балачча оҥоһуллубуттара. Сэрии аҕынааҕы туохтар гражданскай сэрии уонна Аҕа дойду сэриитин туохтара эмиэ сүрдээх элбэх экспедиция хомуллубута онно. Оннооҕор пионерскай значоктар, били былыргы туохтар эҥиннэр былыргы бөрүөлэр, былыргы били килиэккэлээх уруктаах туохтар баарталар эҥиннэр, пионер туохтар эҥиннэр барыта хомуллар. Барыта ол Афанасий Федорович хомуйуута. Ини хомуйуу боппуруоһугар дьэ бастыҥ этэ. Олох тула сүүсчүк курдук кай ыалга туох баарын барытын истэн билэ охсон, ону баран кэпсэтэ охсон манна аҕалан только онтукпут биһиэнэ ким биэрбитэ уонна туохха туттуллубута үчүгэйдик журналга киирбэккэ хаалан оҥоһукту. Дьэ билигин туран музейга энтузиаст киһи үлэлиир буоллаҕына итиннэ элбэх туохтаахха. Тоҕо диэтэххэ этэргэ дылы ол музейынан олох төбөтө маннык этэргэ дылы энтузиаст фанатик киһи наада. Оннук баар буолан барыта хомуллар хайытыллар. Онтон да буолар тэбэ ыһыллаан туохтаан халытыллар. Бартан кыраттан хомуйан, бөрүөтүгэр тиийэ тоһоҕотугар тиийэ хомуйан. Ону, ону хайдах көрдөрөрү эмиэ туох ол науката. Ону иһи сатаабыкка дьэ хайдах көрдөрөрү. Хайдах көрдөрүүгэ биһиги ол үлэлээн биһиги тыллар үлэлээн биһиги буоллаҕына итини мээнэ туохтаабыппыт соҕуруу баран көрөммүт, үөрэтэммит, хайдах туохтааһына оттон бу улахан хаартыскалары оҥорооһуҥҥа, дьин туохтааһыҥҥа уонна бу панорамалары оҥорооһун, уонна восковай фигуралары оҥорооһун, ону таҥыннарааһын, хайааһын биллэн турар. Ол манна восковай фигура эмиэ бастаан көстүбүтэ бу музейга. Ону дьиҥнээх итиннэ били ол эһэ иһиттэн кэннигэр били ох саалаах иннээх уол баар этилэр үксү тирии сонноох иннээх. Онно ол өттүгэр буолла били ойуҥҥу турбута. Дьахтар баар да дии. Дьахтар буоллаҕына Сиэрпэлээх, иннээх, маннык сыалы хаартыскалаах. Ол хаартыска дьиҥинэн үчүгэй ба хаартыската. Ол оннук ээ, ол баар буолуохтаах биһиэхэ маннык ханна эрэ суулана иһиллэр буолуох. Аны ол бу орохторун көрбөккүн да бу былыргыттан ити тураллар дии үчүгэй. Это бу туохтан просто көспүтэн туохтан Туох да охсуута эҥинэ мантан көрдөрөр олох натурально тиник мэлдьи көрдөрөрүҥ диэн. Экспозиционный площадь диэн тахсыыта эмиэ музейга оҥорон киирэн бардаххына, манна былааннаан киирэн бардаххына эмиэ туохтардаах этэ. Ыарахаттардаах этэ, тоҕо диэтэххэ бу түннүгү сабаҕын, түннүгү сабан бараҥҥын аны батареята батареята буоллаҕына оҥоһуллуохтаах, ону буола бүөлээн кэбистэххинэ буоллаҕына аны Ититтэн диэн тымныйар уонна иһиттэн көрүөххүн наада эҥин. Ол үлэтэ элбэх туохтары илииккэни булан онно дьэ улахан маннык туохтары хаайталаан иһигэр киирэн ону оҥорор көрдө киирэн экспедиционный площадь элбэтэ сатаан ол дьэ. Билиҥҥи курдук ол мээнэ туохтарын туохтарын көрдөрөр. Ол аҕанан бэйэҕин оҥорбуккут манна үстүөкүлэнэн сабар туохтара. Үстүөкүлэнэн сабар эҥин барыта экспедиционный туун буллаан аны күн уота көрдөҕүнэ хайаатаҕына эҥин сорох материалын хаалан хаалар үстүөкүлэнэн сабан онно сөптөөх уоту булан туруран быраабылата элбэх. Аны туран буоллаҕына дьон тыытар хайыыр өттө билигин уже оҕо кэҥин культуралаах буолан уже ол саҕана били аҥа тутуллууга аҥа туохтаан хаха тутан көрөн ылах тутан хаптытан киирэн оннук билигин уже он үөрэнэннэр туппаттар. Манна эмиэ манна хайаан да өстүөкүлэлиэхтээххин курдук буолан киирэн барара. Ону улахан өстүөкүлэни куораттан таһааран хайаан дэннэ. Халыҥ өстүөкүлэ буолар. Билигин арый ол истиэндэлэр барыта туохта билиҥҥилии тутуллахтаан буоллахтара. Билигин Сайдан. пылесостаах хайаан аны туох буоллаҕай. Дьиҥинэн өстүөкүлэлээбэтэххинэ уонна буоллаҕына ол туттардаххына былыргы хаартыскаларыҥ саһаран хаалаллар. Онон үтүө өттүнэн улахан реформа диэх Ол ол хаартысканы проявигынан таһаарарыҥ да уустук. Ол онно буоллаҕына билиэттэн ыраахтан маннык тыһытыгытык тараабыт уонна буоллаҕына туонан салапаанынан охуомай баанна оҥоробут. Аан бастаан буоллаҕына ол бile оҥоруохтаах топпутун охуомайы размерынан дэлби бile кумаабытын тиһэн арыйабыт. Аны итинник улахан фотографическай кумааҕы диэн көстөр эмиэ. Это Урутуруллар. Оһоруттан туохтатан музейга аҕалар этибит. Онтон да рулоннай кэлэр этэ. Ону да специально аҕаламмыт ол руломмутун хабыс хараҥаҕа хаҥҥын да онно барыта хараҥаҕа оҥоһуллуохтаах. Оннук ээ. Кытардан хайа. Онтон тыктарара тыктаран баран ону ыламмыт улахан моой баанна ыламмыт биэдэрэннэн тугу оҥоробут арааны проявитель бастаан проявительгын оҥоробут улахан биэдэрэнэн манна Ол хаартыскабытын устан ыламмыт дьонно прояви гынабыт. Онтукпутун ыламмыт буоллаҕына фиксаторга уохтааххын, онтон сууйуохтааххын, сыл дьыл, онтон бара хатарыахтааххын, хатаран баран манна ылан килиэттиэхтээххин, сыл дьыл. Ол аната биһиги ол туох диэн буолбата биһиги онтон эмиэ музей энтузиастара буллахпыт онно хаһан түүннэри олох хасчан түүннэри утуйбакка туохтаабакка Манны миэстэтигэр хоно ытаан. Үһүтүгэр хоно ытаан. Ол күн эҥин хыннанар өрөбүл эҥин диэни ону биэхэ оннук диэн суох. Сыалай сайыны быраабыкка Оҥоруохха үчүгэйдик оҥоруохха бүтэриэххэ диэн. Онтон отон ол хыннаныы эҥин өрөбүл эҥин оннук маннык туох өйдөбүл буолар. Вот. Онон Онон бу музей маннык баччааҥҥа диэри турарыгар улахан өҥөлөөх экспедиция буолан ааспыта. Ону халайбытым диэ. Алексеев Ньукулай эҥин үлэлии туртара. Барыта музей үлэһиттэрэ, анараа музей үлэһиттэрэ. Улахан музей. Бокуонньук манааллар алаттан. Күнэ да дьыла ырааттаҕа дии. Онно уже хас хас сыл буола түөрт сыл. Дьиҥинэн ол уу ылбатаҕа буоллар иһин Уурбатаҕа буоллар көрүҥнэр уларыйбакка туруо этилэр буолар. Бу манна холобура аманан чарапчыта бүтүннүүтэ туох этэ батта буор боҕо. Буор аха. Онно от үүнэн турар. От үүнэн кыра саҕаламмыт испитан отура кинилэр ону кырааскалы хатара хатара Аны туран буоллаҕына Онон да үөһээ туола бile хатырык этэ дии туга даҥын. Ол кытта көстөр этэ. Билигин бу кыайан көстүбэт. Аны туран буоллаҕына били маннык оту уонна сибэккини оҥорорбутугар ботуохтуур этибит. Кумахха кутаммыт ону хатарар этибит. Оччоҕуна бэйэтэ хайдах баарынан турар Онтукпутун кырааскалаан кырааскалыйда турартуур этибит. Технологията тутта этибит. Ыраахтан көстүүтүн, чугастан көстүүтүн да Балаҕан иһэр буоллаҕына түннүгүнэн алаас көстөр этэ. Ол аата маннык кумах хотоҥҥут били күөҕүн уларыппат хамса. Форматын форматын уларыппат. Онно хатан хаалар. Ол иһин ону Гербарий курдук. Аны туран буоллар ити кустарбытыгар буоллаҕына тухтубут маннык яма көрдө оҥорон бараммыт икки-үс хос өстөкүлэлиибит. Үс хостоох өстөкүлэ быһыытынан даҕаны кэннигэр буоллаҕына хап таҥас уган бараммыт тугунан үрдэрэбит носуоһунан тугунан оччоҕуна хамсыы турар хамсыы турар долгун хамсыы турарына хастаҕына ярустаах көстөр буолааччы элбэх элбэх оҥоро сатаабыт уу Уот буоллаҕына эмиэ ол кыһыл таҥаһы туохтаан баран вентилятор курдук умайа турар курдук буолар. Чүмэчибит буоллаҕына ол оҕурууттан маннык чүмэчи курдук умайа турар тугу эҥин буолар этибит. Онтон буолан ровно умайа турар курдук чүмэчи курдук таххар. Аны түннүкпүтүн буоллаҕына иһигэр маннык ыры-ыраах көстөр дьэ туох курдук Түннүгү көрдөххүнэ били урукку хартыына көстөн кэлэр. Алаас көстөн кэлэр. Алаас көстөн. Онно сүүһүөлэр мэччиэ сылдьаллар иҥнэ бата. Сүрүй баҕата. Ону тыл уу сиэтэ. То уонна бу манныкы диарамаҕа буоллаҕына били маннык киирдэхтэринэ буоллаҕына дьэ били чыычаах хаҥатын иһиллэр курдук оҥоро сатаабыт. Онтон ол Биир өттүттэн кэлэн баран биир өттүттэн маннык хайдах хамсыыр туохтар эмин боруобалаан көрөөччү. Элбэх. Оннук манна бу музей историятыгар ону маны килери атааһын элбэх. Элбэх элбэх манна. Ол хаана отун холбоһуктаах музей буолан онно эдэрдэр да этибит уонна элбэх сиринэн аһыйдар да этибит Онон билии-көрүү даҕаны туойан элбэх. Тугу бу саҥаны булдулар да ону көрдөрөн киллэрэ сатаан үлэҕэ. Бэйэн үөрэҕит тугуй? Бэйэн үөрэҕин? Бэйэм үөрэҕим бастакыта худуоһунньук, иккиһэ историк, онтон этнографпын. Бу Нам, Нам территориятын кэрийбиппит ахан. Лев Федорович буоллаан эн Намын иһигэр ханнык дьүһүннээх мас үүнэн турарын барытын билэн ити маһы килэрин ити туруорбут этэ олох бары дьиктиргээн көрөллөр дии. Ити өссө олох хомус курдук ортотунан таххардаах этэ онтуота ди. Биһиги мастары көрдүбүт даҕаны да туохта түһэбит. Кэспис мастар туруохтаахтарын көрө. Ким Иннокентий Захарович буоллаҕына туохтаах грузовой машиналаах кыдакый. Ээ онно олорон баран араҥастары кэлиэ. Манна туора үчүгэй араҥаһа булбуппут. Ол онно аа булбуппут дии. Аннылан тиийэн устан игиннээн. Онтукут турара да ол уже мэҥэрэн сууллубут этэ дубатта. Аны тирээбиллээн баран игиннээн. Өссө да баар буолуохтаахтар үһү ити ойуур иһигэр. Ону буолла ити биир фронтовик киһи бар куоракка. Ол кыра сылдьан маны ойуур устун сүүрэ сырыттахпытына оннуктар баар этилэр дииллэр. Ити ойуурбут таһынан анараа өттүнэн. Олох эмэҕэлэн хаалар эбит. Мин буоллаҕына били туохха эттон биир сыллаахха сылдьыбыппын быйыл бараммын иккистээн көрө кинигэ таһаарарбын, хаартыска түһэрэрбин. Бахы антон да били урут турар этэ буоллаҕа. Билигин буоллаҕына олох сууллан, мас баттаан сууллан хаалбыт. Ууллан хаалбытын таһынан буоллаҕына өссө үрдүгэр муох үүммүт, отон үүммүт. Ханан эрэ эһэргэ ханан эрэ мас төбөтө чорбойор бүттэ. Сири бүтэһик балаҕан. Оттон биир сыллаах хаһайдыбытын билигин да эн ырааттаҕа дии. Ол иккардыгар оннук буолаҕа. Онтон сүүһүнэн сыллар аастахтарынан туктаран барыта сууллан сири кытта сир буолан хаалар. Сири кытта сир буолан хаалар. Баха һэркете бөтө кырытык манны көстөр, уну маһа көстөр. Бүттэ он муох үүммүт отон Дьонон булартан бу билигиҥҥи бу хаҥа улахан дьиҥнээх тугу комплекс оҥордохпутуна биллэн турар музейнай дьыала онно өссө хайдыахтаах оннуттан биллэн турар маннык мертвый турар экспедиция буолбакка олох хамсыы турар барытын бэйэ илиинэ атаххынан оҥорон дьэ холобур киһи кэллэҕинэ ол бу манныгы оҥорон көрөр бу саккыга саккылаан көрөн пуурнаҕа эрийэн бурдук тардан Уонна тоҕо туох кэллэҕинэ, кыыс кэллэҕинэ кырыйан туоһунан кырыйан ынахтарын уруон, уол кэллэҕинэ тугун уруон, ону уонна оннук таҥаһа таҥныан, аны туран буллаҕына ону аар халлааҥҥа тэлиэгэлээх сарханна сылдьан оҕуһу көлүйэн, хайдах көлүйэри, хайдах чурумчукулаан ити бурҕалдьы диэн тугуй? Ону барытын бэйэлэрэ көрүө этилэр буоллаҕа. Ити тоҥторуҥ ити үрүйэ барыта онно көстөн туруохтаах, онно ньирэйэ кытта баар буолуон наада. Во, во, во. Аны туран буоллаҕына, дьэ, билигин тыа хаһаайыстыбата традиционнай туохтуоххун бурдук үүннэритиигэ ити бултааһыҥҥа айаны хайдах иитээһин, уонна хайдах бултааһын, чааккаҕаны хайдах туохтааһын били эмтээх оту хомуйааһын, уонна хайдах хатарааһын, уонна ити били хаһаайыстыбар буолла тары хайдах оҥорооһун, дьэ көрдүктэр барыта итинни аҕас халлаанын мындыгар туохпута киириэхтээх. Былыргы хайдах олоҕун бүтүннүүтүн көрдөрөр Онтон оччоҕуна буоллаҕына оннук оҥоһугу да бу кэлэн үөрэтэн да музей үөрэтиэхтээх, тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ даҕаны итиннэн киириэхтээх буолуохтаах, биологтар да сибиэһинэй буолуохтаахтар уонна күнү-дьылы кэтээн көрөөһүҥҥэ календарын хайдах буолуохтааҕа иҥниэхтээҕэ бүтүннүүтүн да бүтүн барыта киириэтэ буолла. Барыта киирэ. Постепенно сайыннаран сайыннаран саха олоҕун барытын былыргы олоҕун көрдөрдөхтөрүнэ аныгы ыччаттарга да туох буолуонна үөрэх. Бу үөрэх. Уонна онтуота арый Дьиҥнээх бэйэлэрэ былыргы өбүгэлэргинэн киэн туттар санааны киллэрэр экспедиционнай көрдөрүү булахтар. Уонна да барыта бэйэлэрэ тутан-хабан бэйэтэ көрөн онтуохта уонна өссө чинчийиэхтэринэн бу бэйэлэрэ. Быйыл кэлбиттэрин эһиэх кэлэн көрүөхтэрин эҥин сөп. Ити этиллибитин курдук холобура, дьэ, били кыыс кэллэ да туос атахтары, туос аттары, кырыйары. Оҕолор куукулаларын оҥортууллара иҥиирдэрэ бile куш туттуллар маны таҥынна да былааттаан оҥорон бэйэлэрэ оҥорон итте барыахтара Куукула. Оччоҕуна да бу ас туохта чахчы бэйэлэрэ оҥорон Манна өрүттүм диэн. Мин манна билигин ити талах ынахтары оҥорон Онно алҕаан эҥиннээн да бу туоҕа түгэлэрэ маннык диэн аны этэн ыытыатахтар дьаллар. Үлэһиттэр оннооҕу үлэһиттэр Бу да диэн. былыргы уонна олох туохха киирэн таххыбыт курдук ханнытынар буллаа. Биһиги үлэбит маннык олорон ааспыттар эбит диэни Бэйэлэр тутан хабан көрдөхтөрүнэ, ол айаннаан көрдөхтөрүнэ дьэ ол сыта сымара уонна Аны туран Малиша музейга буоллаҕына дьэ ол иппиискэни туттубакка, Хататынан. туттубакка хататынан уот оттоон, ол дьарааһынай дьэ туохтары бу сиэрпэннэн тугуруп быһан, куурнаҕы тардан, уонна хатанан даже ол уһуннук кэлэр хонор буоллахтарына ол тохтуулар аан бастакы бурдуктан ыла хайдах үрүнэн хайдах хатаран хайдах туттан тардан килиэптээн дьэ сиэн бар этилэр буоллаҕа дии. Онно да тархааһын оҥорон игиннэ. Именно хоннукка да ол музей улахан уулаһыахтаах. Лэппиэскэ оҥорон олох былыр